Azordi, nou pou prepar enn briani bien tradisionel, tipik morisien. Briani, enn ti briani bien tipik. Moris, nou abitie manz briani kan ena enn gran fet, nou enn lokazion. Me de nos jours, dan tou, li vinn enn street food. Briani, se enn melanz de laser, dipoule ou whatever ki laser nou servi. E nou azout leri ansam, nou les tou kwi dan enn tipe zepis, tre leze. Vey sa fe la, lefe se inportan. Be nou, nou Morisien, nou met tou nou bann poule oba, nou azout nou pomdeter, nou layer li parey kouma Lezindien layer li, me nou donn li inpe nou bann zepis ki pli leze ki lezepis aziatik. Me sakenn fer so briani dan so fason. Briani, si nou pou al 10 plas, nou pou gagn 10 kalite briani, 10 kalite gou, 10 kalite parfin. Ale, vinn vit, vini pou vinn get sa briani ki nou fer la. La, kouma mwa, mo prepar enn briani bien sinp, bien fasil, leze. Waw!